anginnya kencang. Kan kedongdong di atas batu. Oh, tamu baru datang. Tolong dong abang-abang bukain pintu. Emang gua pembantu lo. Bang, kalau kata orang bilang nyari ilmu ke negeri Cina, tiap suku masing-masing punya tradisi. Gua nggak tahu nih rombongan dari mana mau kemana, masuk kampung gua kudu permisi. Oh, iya kudu permisi, Bang. Jelas. Eh Bang, paling serem malam Jumat nyium wangi kembang melati. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon abang-abang terima dengan senang hati. Kalau niat lo baik tentunya gua terima. Insya Allah, Bang. Bang, kayu jati buat lemari kuat, kayunya mahal harganya. Ah, kalau emang lo udah niat datang kemari, gua pengen tahu nih maksud dan tujuannya. Bang, abang nggak ngasih tahu nama dia pada kalau ke dalam gitu kemari. Oh, si tahu. Lu budak siapa, Bang? Ah, bapak gue. Lu ngasih tahu. Eh Bang, kalau berkhayal jangan suka tinggi-tinggi, kalau nggak kesampean sakitnya setengah mati. Maksud lo? Eh Bang Badai kagak bisa tidur dari malam sampai pagi lantaran pengen buru-buru ketemu si pasti jantung hati. Asik. Gas terus. Sipa yang mana, Bang? Ngomong Sipa doang sih dia. Eh, ngarang. Ngarang. Mana yang ini? Oh, bohong. Mana? Aduh, dia kan punya orang tua ya, gua nggak nanya ya. Orang tuanya siapa namanya, Bang? Tono. Ibunya? Tuh, Pak Suartono. Pak Suartono. Eh, Bude. Bude siapa? Bude siapa? Bude. Ibu. Ibu siapa? Ping lu korek. Bude Lianti. Oh bener di sini tempatnya. Cuman gue bilangin sama lo, Bang, lo lihat di atas ada awan. Kalau malam Kelihatan banyak bintang-bintang. Udah pastinya. Kalau tujuan lo datang kemari nyari anak perawan, tapi sayang Bang, perawan Posipa di dalam udah ada yang punya. Balik lo. Balik kemana nih? Oh jadi ini. Jadi seakan-akan dia nikah gue yang ngebet nih. Balik, gua kata. Eh Bang, ngomong orang tua udah pasti banyak bener nih. Kalau dinasihatin lo kudu dengerin. Gua dengerin. Eh biar kata Posipa di dalam udah punya nih Bang. Badai nekat buat jadiin. Oh, lo ngebet banget lo. Dia ngebet bagian berantem gue di bagian bagi duit sini. Asik. Kata lo, burung nuri terbang di awan, terbang setinggi susah ditangkap. Lu jauh-jauh datang kemari nyari anak perawan, emang di kampung lu semua nggak ada yang cakep? Janda semua. Janda semua. Bang lihat di belakang cakep-cakep semua. Mana? Iya mana matelnya bute apa? Gua nggak lihat, gua lihatnya yang laki semua. Eh tuh. Bang beli kain di Citerep, kain sarung buat sembayang. Eh di kampung gua bukan lantaran gak ada cakep, eh lantaran Posipa udah telanjur disayang. Lu main sayang-sayang aja. Eh asal abang tahu aja Bang. Apa Bang? Eh rumah remang Bang Pitung berakar jati, rumahnya ada banyak pohon palem. Maksud lo? Cuma Posipa yang ada di hati bikin pikiran nih, Bang Badai siang dan malam. Asik. Mati cintanya dia. Udah pastinya. Bang, jangan ngomong kalau nggak ada bukti. Gua dengerin lama-lama juga capek. Kalau emang Pok Sipa di dalam udah nyangkut di hati, emang lo semua pada mau apa? Gua lo nanya gua lagi. Aku udah jelas gua tanyain. Eh kalau abang dengerin capek, ayah mau rombongan tolong dimaafin. Gua maafin. Eh gua nggak minta apa-apa nih Bang Badai minta buru-buru nih nikahin. Ngepet banget. Nggak ngepet. Masalah nikah mah masalah gampang Bang. Cuman lo perlu tahu, pernikahan bukan mainan. Kalau bisa cuma sekali buat selamanya. Maksudnya? Hati Pok Sipa di dalam belum berkenan kalau lo belum penuhin dulu persyaratannya. Gua nggak ada syaratnya. Jelas ada syarat. Tenang aja ada Bang. Oh, ada. Bang, lu bawain apaan mainan tuh? Sama abang-abangnya disewa sekalian. Eh Bang bikin sabun dari kulit kelapa pisang mas emang mahal harganya? Ya. Lo sebut aja minta apa segerobak mas gue bawain buat maharnya. Juragan gua nggak gila harta PA. Maksudnya kayak gimana? Yang dia minta cuma satu, nonton lenong di sumur batu, mainnya di hari Sabtu. Kalau emang Bang Badai mau dianggap mantu, lah bongkar gua punya mantu. Gua ngapain sono? Gua mepet aja sama perempuan. Dasar mamanya cakep-cakep banget. Bang Pitu ada Bang. Wah tenang aja, anak monyet. Kalau satu nomor ketek itu tuh masuk. Lah, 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 lah. Anak monyet. Di sini kita main palang pintu. Gua tahu main palang pintu. Cuman Lestari budaya Betawi. Lestari bukunya Betawi. Gampar lo bohongan. Monyetnya jangan tunjuk gua. Eh, gua gampar dia tuh. Bisa aja tangan doang. Tangan aja, jadi harus tangan Eh, lo kok begitu? Nggak boleh nyontoin doang itu nggak boleh. Belum makan. Gambarnya pakai duit. Tuh, gambar pakai kita juga mau, po. Anak monyet nyari kutu bengen nangkring di atas bangku. Jangan kata suruh bongkar palang pintu, palang kereta gue gojek jadi abu. Wah, sombong banget. Lah, udah tangan juri dibayar gue. Udah gue belum. Bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pite di dalam laci. Lebih baik tuh Bang Badai lu bawa pulang daripada ntar gua kawinin sama banci. Bang, bang. Apa lu bilang? Asik. Gua tangkis lu. Lu jangan macem-macem sama gua. Eh, Bang Badai ganteng gini lu kawin banci. Dia bilang apa lu? Bener kata nenek tadi bilang, Pak, masak sayur asam dari. Bener kata anak perawan dulu bilang. Apa? Masak sayur asam dalam panci udah matang lo taruh di peti. Maksud lu? Eh, Bang Badai lo kawin lu banci, kita berantem sampai mati. Dia nantangin mulu tadi kan. Iya, mana? Udah ini hari kita nggak usah lama-lama. Gas, gas. Putri Sinden dari Kerawang duduk bersila di depan pintu. Pasang kuping lo biar terang nih, adepin jago gue yang paling nomor satu. Wow, jago nomor satu. Nah, Bukan, gua bukan nomor satu, gua nomor dua. Buset. Lu bohong lu. Lu nggak bohong dong. Lu otak lu pada situ aja. Sorry ye. Sorry ye. Yang bener aja. Rugi dong. Mana bang pintunya? Ini Nah, pengantinnya siapa? Bang Badai. Bang Badai. Andai kata derasnya hujan kagak mau berhenti, buru-buru Bang Badai payungin si daun jati. Andai kata Bang Badai mau dapat jadi perempuan sini sama aja Bang Badai cari mati. Pes. Pet, pet, pet. Cukup. Habis ngopi. Aspalnya sakit, habis ngopi. bentaran banget. Lintaran lah, Bang lama-lama. Mau gue tas pinggang lo turunin dulu. Mana? Lah perut. Lu perut. Lah itu palang pintunya. Lah gue juga punya. Gue mau lihat. Mana? Ada ketan. No udah nunjuk. Gitu. Bisa banget, kirain perempuan pada nomor satu, kirain berantem pada dulu-duluan. Ayo lo. Bang, kelapa hijau ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Ada banyak jago gue bikin mati dulu, lihat jurus pukulannya. Gue liatin. Jurus ayam ngantuk. Cukup, banyak dikit bayarannya sama. Ayo. Tapi hebat deh kosrek di sini bibir udah jontol. Ini bawaan. Oh, bawaan. Bawaan. Lu gimana sih? Bela-bela gua. Makanya kalau main jangan ngesoang, jangan ngesoang. Bibir seksi. Ya bibir seksi ya Allah. Kok. Kayak yang kena yang gitu. Iya. Mana kayak Bayu? Lo kasih tahu dia semua, suruh balik. Ya, tenang aja, urusan balik mah gampang. Nih. Mana orangnya? Lah gua. Eh, lu kasih masuk juragan gua. Cek, gimana mau masuk orang dialangin begitu bego? Woi, Ah. gampar, tak, lu enak. Lu begini. Kurang kencang. Gue digampar. Percuma. Woi, gue tangkis. Badi jagoan. Lu berani? Tangkis bego. Bukan yang dibayar. Ini banget gambar gua. Bang, nih juragan gua pengen duduk di persalinan. Pelaminan. Pelaminan makanya kalau main tuh melek, jangan merem bego. Ingat bego. Saya punya puskesmas. Kamu mau ke puskesmas? Nah, Apa? lu nganterin kemana? Puskesmas. Apa lo? Dia mau nikah bego, bukan mau berobat. Mau bikin BPJS. Orang udah cek kesehatan. Bang, ini hari kagak usah main kekerasan. Mana? Eh, kita main kepinteran. Asik. Percuma gue sekolah di universitas terkenal UP. Universitas Pancasila. Bukan Universitas Palang Pintu. Buset, dari mana usulnya itu? Nggak ada. Baru dibangun tuh. Apa lu mau di gimana? Eh, apa bedanya aku sama gua? Apa bedanya aku sama gua? Lah iya. Gampang, Wai. Apa? Tinggal jawab doang. Gimana jawabnya? Jawab. Aku bahasa baik dan benar. Salah. Kalau gua kasar. Salah. Salah di mana? Emang salah. Salahnya di mana? Eh, kalau aku anak ayah dan ibu. Aku anak ayah dan ibu. Lah gua Kalau gua anak monyet. kan lu adek gue bego. Lagi jangan bilang-bilang bego. Apa diadu? Kalau gua anak monyet, malu juga monyet. Bego. Ini lantaran duit aja nih gua berantem nih. Biangnya mana? nih? Abang kasih masuk. Mana lu masuk-masuk aja, lu kira dapur. Jadi abang mau ngapain? Lalu bawa balik rombongan lu. Lagi nantinya, Bang. Oh, lu jadi masih sengke juga? Sengke. Bang, belati bukan sembarang belati. Belati jauh dari keramat jati. Maksudnya? Ini hari lu bergerak mati, nggak bergerak mati, mayat tuh gua masukin ke dalam peti. Mati suri. Bang, benar kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ah, habis pantunnya. Ayo terus. Kalau mau menjadi bandeng jago, Terus apaan? Bang naik kereta jurusan Dangkang, sisik melik berkawan-kawan. Ini cerita jalannya perang, mati menderit masih pahlawan. Bang, lu kenalin nama gua Wahyu Asri Rawablong. Main gambang di tengah hari bolong. Maksudnya? Eh, lu punya mulut jangan sombong, bentar lagi diri lu gua pendem di tanah yang kosong. Apaan? Udah sana balas. Kuburan. Lu nggak bisa. Nggak bisa, bantuin. Ikutin. Iya. Beli tali. Beli tali. Di pasar perukut. Di pasar Kurukut. Burung perkutut. Oh, di pohon buni. Masalah berkelahi. Masalah berkelahi. Gua nggak pernah Nih, takut. gua nggak pernah takut. Yang gua takut. Yang gua takut. Sama bini. Buset. Nikah aja gagal, bego. Oh, udah ini hari nggak usah lama-lama. Kagak mau. Hah? Kagak mau. Gimana? Bagaimana? Hah? Lu mau gimana jadinya? Jadi- Bang, tanah hitam, tempel hitam, berantem. Elah. Anak kecil, lu lihat-lihat. Apaan pantun begitu? Main tampik seumur hidup pantun begitu amat. Oh, lama-lama. Kasihan nih bidadari-bidadari gua nih. Hei, bas. Mana lu? Nih. Nih, tuh. Tuh, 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 tuh. Kok aneh? Awas, Bang. Bas, bas, bas. Encok. Tapi itu pakai geser gini ya. Palang pintu gas baru gimana? Coba lihat. Begini. Kayak anak sekolah. Bego. Gesper adanya jadi pakai. Bisa berubah Power Ranger. Lah, cara lu kedodoran dong. Gak apa-apa. Bener Pada aja. lihat-lihat mama. Ayo, bagaimana? Ayo, tar dulu gua ngikut dulu celana gua lah. Nelpon siapa sih, orang lagi berantem ada yang nelpon lagi dah. Nih. Hei, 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 hei. Hei. Bang, lihat-lihat. Ayo. Nah, Sen, gua nafsu. Abang mau enak ya? Abang mau enak ya ntar malam? Ya udah ayo lawan. Udah dibayar lah sama dia. Mana belum nerima Lah gue. ntar habisnya. Lagian orang yang nikah bang diadu. Ayo dibayar. Lagian dibayar. Mau nggak dibayar juga udah. Ah, bisa aja. Kayak mama ya. Gua sobek coy nih gue. Gue jahit, Man. Lama jahitin. Oh, dijahitin. Oh, tenang. Hidup, Mak. Hei, dah. Pas. Alah, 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 alah. Pas. Hei, hei, hei. Gila lo, main tendang-tendang aja lo. Ngapain di sini? Ngapain di sini? Ngapain? Mana lagi bang jagoannya? Tolol. Mana lagi jagoannya? Gua dikasih tolol. Dan nyusahin gua lu. Ini orang jatuh. Lu nggak ngeliat 1, 2, 3, gua sendiri. Ya elah, tenang aja, ntar Mana? gua bantuin. Weh, mana jagoannya? Ini ganteng. Mana nih? Iya. Piala Azan. Melawan dah gue beli. Lancip aja. Lancip aja piala aja. Kecil lagi ya. Gimana aku boleh bantu kan? Eh, gua bilangin sama lo sekali lagi, lu bawa balik tuh Bang Badai. Enak aja mau balik. Lu bikin gue kesel nih hari. Tawan dah. Lu aja. Lu jangan kaget. Gua cuma nonton doang. Gua belum tidur. PPS Awan. Eh, Awan aja lu. lu jadi tetap pada mau nanggung. Lu tuh. Gua ditambah kontainer. Bang, gua mau jual HP yang bayarin ya. Jual HP, berapa goceng gua? Jadi Eh, jadi lu mau apa? Gua mau HP lu balik. Ya lu minggir. Kagak nantinya gue yang punya tempat Lu nih. mau minggir? Kagak. Balik. Gak bakalan nih gua balik. Lo jadi mau nantangin gua Ya lo? gua pe kapan juga bakal nantangin lo. Eh bang, Iya. kalau kata Niki Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Maksudnya? Ada cerita pasti ada peranan. Hah? Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Bentar lagi lu gue banting, gue bebesin lo dalam comberan. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Maksud lu? Jauh gua tembak, not gua potong, bangke lu geletek biar pepes dia yang bakal gotong. Eh, enak aja lo. Sampah dong, Ya iya memang. Lu tahu Lu tahu deh. Eh minggir. Pinggir lo. Eh sekarang ngomong lama-lama. Pantun udah banyak. Iya. Ya, cuy. Kenapa lu duluan sih yang maju? Enggak, dia bikin encok gue masalahnya. Pegangan. Pegangin. Bosnya di sini gua. Iya, enak gua nonton doang di sini. Lu habis ngechat. Iya. Berantem nih. Balik. Gak bakal aku balik. Oh, lu cari perkara lu di mari. Eh, gas, gas. Eh, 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 stop. Kenapa, kenapa? Mau muntah. Kata gua nggak usah berantem. Lagi bego kan dia sama gua bawa. Berantem begini kan gue. Sama anak kunyuk ini kalah. Coba lu lawan. Balik. Enggak, gua nggak mau berantem. Balik. Gampar gini enak. Eh, bentar lu. Lamparnya dibalik. Gue terlanjur marah. Eh, nggak bakal nantinya gua balik. Masih lu mau nantangin gua? Ya lo ngajakin gua berantem. Belum tahu siapa gua. Eh siapa lu? Lo tanya nih orang-orang sini kenal gua nggak? Kenal nggak? Nggak kompak nih. Lain aja itu dua saya sendiri. Jadi belum bareng apa? Kalau gitu saya kenalin. Hei, lo kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gue yang paling tampan. Ada siapa? Udah jadi orang. orang. Lu ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lu semua gue bungkus sama kain kapan. Lu kira gua pancong kali ya. Pocong PA. Lu ngajakin gua berantem di sini. Ini jelas. Eh bang, manggis kulitnya hitam. Masuk. Dalamnya putih manis rasanya. Iya. Ini hari lu ngajakin gua berantem. Iya. Gua nggak mau kalau nggak ada sawerannya. Jadi lu mau disawer? Iya. Tenang itu mah. Emang lagi dipikirin? Tenang tuh. Lagi ngerogoh. Oh, ngerogoh kantong mau nyawer. Dia lagi ngerogoh. Mau nyawer. Kagak, itu miring. Kamu itu miring. Hadir, lu dipanggil lu kenal juga lu. Eh. Balik. Di panggung itu di ngobrol. Lu lagi Di panggung itu di ngobrol. Orang lagi berantem dia ngobrol. Gini, Om Lut ngomong sama gua, Om Lut nggak bisa hadir. Gue tahu Om Lut lagi tawakuf, cuma jangan ngobrol juga. Udah mau hujan nih. Balik. Gak bakal nanti gua balik. Dan lu mau minta sawer? Lah iya. Lu minta sama jorogan lo sawer. Tuh. Ini hari gue mau nggak mau perpanjang, kasihan tuh pada orang-orang. Kebalik. Kebalik. Balik. Balik. Gak bakal nanti gua balik. Nyari perkara. Lah iya. Buat, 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 buat. Wah, awas belakang lu. Belakang lu siapa itu? Belakang lu. Lensa pecah sama mau ganti. Bang, jangan di situ kenapa, Bang? Ah, Lu berantem rese. Siap-siap tuh pala lu. Lu parah lu. Bang, manis, manis ya, semua. Kan gua nyampe, nyampe. Makanya jangan duit aja lu ambil cepet. Kok latihan juga. Berantemnya rese. Lupa kan lu akhirnya. Bukan masalah lu, Pe. Dia beneran. Balikin lah. Lu nafsunya kayak bayaran 1 juta satu orang. Goblok. Tangan gua patah, nggak ada BPJS gua. Kurang urut, kurang urut. Mereka punya deket. Udah berantem. Gua main buk buk buk. Lu kayak main tinju gua. Lu matiin dah. Gua ngap aja. Udah lama gak main lagu itu. Lantaran jadi beneran nih. Kenapa? Ke sini deketan. Gua mau nggak mau kalah sama lu. Eh, deketan kalau lo mau berantem. Terus begitu. Sayang, bantuin doa ya. Eh, mata gua PA. Aku tak melihat. Tuh. Coba ini, tuh gua benerin. Bu, ganteng kelihatan. Ini biasanya kepukul sama saya 3 hari 3 malam kagak makan nih. Oh, karena pukulan lu. Malu nggak masak. Mukanya kayak Chaplin. Gitu. Pakai Mencong. ngomong lagi. Mukanya mencong. Mukanya mencong. Muka mencong. Muka apa belahan rambut? Bro, kalau mau cepet nih bacokin deh. Jawara gelangnya begitu. Apa sih lu? Tadi, Jan, kemana Jan? Eh, nggak tahu deh gue. Cari. Kata anak gue nih ya buat jimat kata gitu. Oh, bisa kebal. Jan, Kagak jimat aja. Jan, cincin gua mana? Bego? Lah mikirin cincin gue berantem lah. Ganti. Lagi nitip, emang gue penitipan barang. Sampai lu jual. Wah, mati lu. Ganti pampers. Eh, jangan. Ini jar bule. Bule, nggak lucu bule. Eh, main lagi, main lagi, main lagi. Bule. Ah, hujan. Parah bule. Ayo masuk semua. Eh salah ya. Cabai lembut dicari dari cabai. Parah gespet. Eh, lu gak usah pulang lu, Pet. Cabein, Bang, cabein tuh. Lagi lo makan cabai nggak mau gorengan. Makin tebal bibirnya. Air mana air? Nah ibu makin jatuh bu bibirnya. Lagi mana? Gue boleh masuk dong. Udah selalu udah kepedesan, udah kepedesan. Soal berkelahi lu jago, Bang. Cuman terakhir gua mau bilang sama lo. Bang. Aduh, bentar lu dapet dulu gue. Bang, cuma tadi saya mau pesan jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah, tinggalin kampung halaman naik preman. Ini hari kita main palang pintu kena pukul kena gampar udah biasa. Yang penting orang seneng budaya Betawi kagak hilang dimakan jamal. Oh, gitu pesannya. Ya. Eh kalau emang perginya jauh naik delman jalanan licin abang kudu hati-hati. Insya Allah nih budaya Betawi kagak mau hilang dimakan zaman. Yuk kita sama-sama lestarin sampai anak cucu kita di masa depan nanti. Lalu Bang, terakhir gua bilang sama lo. Foto pengantin pasti dipajang. Kalau kotor tolong lapin. Nah, kita doa nih kedua pengantin jodoh dan umur yang panjang dan rezekinya juga dilancarin. Oh, Amin. Bang. Gitu loh. Eh bang jauh-jauh barung panjang cuma mau belikan asin. Maksud lo? Insya Allah pengantin jodoh rezekinya panjang dan Ya. punya anak yang bisa ngebanggain. Amin ya Allah. Kalau kayak gitu Bang, saya persilakan masuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.